Ini AC grill. Cara muka grill nak. Ini swing harus dilepas. Udah kotor banget bosku. Kita copot dulu swingnya yang paling bawah. Nah, begitu satu. Begitu kunciannya udah digeser, udah lepas, kita tinggal begini. Di sini biasanya ada skrup satu, tapi di sini nggak ada. Oke, nggak jadi masalah. Tinggal buka skrup ini 1, 2, 3 sama penutup ini sama indikator. Lepas berarti skrup yang harus dilepas tuh ada 1, 2, 3, 4, 5 karena di sini sudah nggak ada ya. Oke, kita lepas dulu. Oke, skrupnya udah dilepas. Nah, ininya indikatornya lepas begini ya. Ntar dulu, ini lupa tadi harusnya filternya dilepas dulu. Nah, ini ada kunciannya. Nah, kita lepas dulu ini filter. Oke. Ini tinggal ngelepas dia punya grillnya. Nah, sini ada kunciannya, tinggal diangkat. Ini juga kalau mau pintunya dilepas juga boleh nih, tuh ya. Pintunya ini, pintu covernya bisa dilepas juga. Kalau sudah begini, kuncian di atas sudah dilepas, tuh. Set. Oke. Gampang toh. Kalau udah tahu, nah, baru kita pasang terpal untuk dicuci. Oke. Kita mau pasang terpal dulu. AC grill mah tidak bisa dilepas, bosku, talangnya. Udah gitu ini mepet lagi. Mana kelihatan nggak lubang pembuangan? Kagak kelihatan juga. Oke lah bosku, kita semprot. Oke ya, tidak bisa sampai tuntas nih kita nih. Apalagi untuk nyuci bagian blowernya harus pakai 2 tangan kita nih. Untuk nyuci sininya blowernya sambil dipegang bosku. Oke lah, seperti itu aja ya bosku ya. Ini ya bukan kita yang masang, tapi dari kontraktor yang membuat ruangan ini gitu ya. Kalau saya pribadi ya, kalau masangin AC yang pas kebetulan selang drainnya itu ada penguncinya, selalu saya lepas penguncinya gitu ya. Supaya begitu nanti kita mau dibuka dari sini, itu mudah gitu. Nah ini kalau ini tuh kunciannya belum dilepas, jadi kunciannya itu kan disekrup ini. Sulit ini sebetulnya ya. Untuk AC semacam ini tuh lubangnya tidak kelihatan gitu ya. Nggak seperti AC sub yang seri B itu kelihatan. Lalu di sini kunciannya itu nggak dilepas lagi. Kalau saya sendiri sih suka dilepas kunciannya itu. Ntar mudah-mudahan ini bisa dibuka nih dari sini ya. Mungkin yang biasa pasang AC itu suka pernah ngeliat lah. Selang drain itu yang selalu dikunci gitu ya. Pakai kawat atau plat gitu. Lalu ada sekrupnya. Kalau kita melepas aja itu. Supaya mempermudah untuk cuci servis ketika pembuangannya itu mampet. Mampet dan ujungnya pembuangan itu nggak tahu ada di mana gitu. Oke lah, kita mau coba
Ini pas kebetulan sih sedikit kurang lancar. Kita mau coba buka dari sini, penguncinya mudah-mudahan bisa gitu ya. Oke, setelah dicuci ya, sudah bersih. Air drainnya juga sudah lancar, tapi tetap skrup di sana tuh penguncinya tidak dibuka. Kesalahan waktu pasang. Waktu pasang tuh skrup pengunci selang drainnya itu harusnya dilepas saja. Tapi tadi sedikit memakan waktu, kita juga ngakalin dari sini dengan ditambah sedotan tuh yang agak gede untuk bisa nyetim ke bagian lubang drainnya. Itu sekarang sudah lancar. Oke, ini grill juga sudah bersih semua. Jadi bagaimana untuk memasangkannya? Ya, kalau untuk memasangkannya setelah dikeringkan, cuman tinggal begini aja bosku ya. Kita tinggal siapkan dulu posisi itu, begitu tuh LED indikatornya. Lalu kita masukin keluar sini, keluarin ya. Nah, ini keluarin dulu. Begitu. Ini tinggal dikunci klep. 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 Ini tinggal udah cuman begini saja. Tinggal disekrup, sekrup. Mana filternya? Oke lah, kita pasangin filter dulu. Ini mah tidak mengganggu, soalnya ada paling atas filternya. Nah, di sini. Ini filternya ada di posisi atas. Nah, begitu ya. Tinggal klak. Dah. Sekrup. Pasang sekrup. Bentar, kita mau pasang sekrup dulu nih. Oke, kalau sudah begini, sudah kepasang kembali semua, kita tinggal tutup, tinggal memasangkan dia punya daun swing. Daun swing tuh mana yang awal dilepas, ya jadi terakhir dipasang, gitu aja. Nah, tadi awal yang dilepas itu yang kecil ya, berarti yang terakhir dilepas tuh kan yang gede ya. Sekarang yang pertama dipasang tuh yang gede bosku. Nih, tinggal ngepasin ini di sana. Nah, ini udah pas begini, tekuk sedikit. Nah, ini udah masuk ya ke lubang sana yang sudah ada. Kunciannya tinggal tekan klek, pasin, klek, pasin tuh. Oke, sekarang ini yang kecil juga sama bosku. Pasin di sininya, kemana arahnya, ikutin dulu posisinya, dia kemana. Oke, dia posisi ke atas. Nah, puter aja manual. Nah, gitu. Ini tekuk dulu begitu. Nah, lalu tekan kunci. Nah, sekarang lah kalau lagi posisi nyala tuh biasanya terbukanya begini. Oh, jadi barengan toh. Sudah beres. Selesai. Nah, ini ada air sisa nih. Sisa air nih, belum kering kali tadi nih. Oke, kita coba matiin nutupnya bersamaan enggak. Set. Oke, tuh hasilnya seperti itu, pas ya. Ini nggak kelihatan sama lampu, coba padamkan. No, powernya. Oke,
Beres. Sip.